Halo semua, perkenalkan nama saya Nurlia dengan NPM 2340605186 dari jurusan Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Borneo Tarakan. Di sini kakak akan menceritakan kisah yang berjudul Suara Apa Itu. Oke guys, next time. Adik-adik, di sini kakak akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Suara Apa Itu? Ditulis oleh Cananda Bandara Samarakam. Ayo masuk di ceritanya ya. Krik, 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 krik. Dari mana datangnya suara itu? Tanya anjing kecil. Gajah kecil, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak nyaring, jawab gajah kecil. Landak, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak nyaring, jawab landak. Burung pelatuk, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak nyaring, jawab burung pelatuk. Burung rangkong, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak, jawab burung rangkong. Kalibri, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak nyaring, jawab kalibri. Monyet kecil, berteriaklah yang nyaring, kata anjing kecil. Bukan aku tidak bisa berteriak nyaring, jawab monyet kecil. Kami jangkrik, setiap malam kami mengerik, kami menggosokkan sayap untuk membuat suara krik-krik. Nah adik-adik, gimana cerita yang kakak bawakan? Pasti seru kan? Baiklah, cukup sampai di sini ya. Terima kasih, sampai jumpa lagi. Bye-bye.